Capítulo 31. La fogata. El humo se elevó desde el patio trasero y cruzó la granja. Ross estaba armando una fogata para los Sharif. En su antigua vida, la robot hubiera hecho fuego golpeando las piedras especiales hasta conseguir una chispa. En su nueva vida, tuvo que usar un encendedor. La familia se sentó alrededor de las flamantes llamas y miró las estrellas. El perro se tendió en el suelo caliente. La robot estaba parada cerca, pero sus pensamientos estaban muy lejos. Su cerebro de la computadora estaba retrocediendo hacia recuerdos de fogatas y de observación de estrellas con diamantino. Ensartaron malvadiscos blancos esponjosos en los extremos de palos y luego los asaron por encima de las llamas. Los niños se rieron mientras sus malvadiscos se incendiaban. Les gustaban chamuscados por fuera y pegajosos por dentro. Su padre los prefería dorados. Cuando los Sharif no se llenaban la boca, charlaban alegremente. Esa es la estación espacial, afirmó Yaya señalando un pequeño punto que se movía lentamente por el cielo. No puedo creer que la gente vivía ahí. Los animales también viven ahí, dijo Yad. La estación tiene una granja. Deberíamos llevar allá nuestras vacas y mostrarles a esos granjeros especiales cómo se hace. Creo que nuestras vacas están perfectamente contentas aquí en la tierra, comentó el señor Sharif, y yo también. Una vez que los malvadiscos se terminaron, Yaya y Yad se acurrucaron con Oscar, miraron las llamas y le preguntaron a su padre sobre los viejos tiempos. Pero los niños estaban demasiado cómodos como para mantenerse despiertos por mucho tiempo. Así que el señor Sharif se puso a platicar con Ross. Cuando yo era niño, hacíamos fogatas todo el tiempo. El hombre movió los troncos con el palo de su malvadisco y brasas brillantes flotaron en el aire. Toda la familia se sentaba así, contando historias. Tuvimos una buena vida aquí, pero luego mi hermano y hermana se mudaron a la ciudad. Mis padres se hicieron viejos y todos esperaban que yo asumiera el control de la granja. No podía manejar este lugar por mi cuenta, continuó, por lo que contraté a Yamila. Yo hacía el trabajo de la granja y ella manejaba el negocio. Hicimos un buen equipo y tiempo después nos enamoramos. Cuando Yamila estaba embarazada de Yad, compramos algunas máquinas automáticas para ayudar. Luego apareció Yaya y compramos un poco más. Si hubiera sabido que una de esas máquinas sería la causante de su muerte, la voz del granjero se apagó. Ross quería saber más sobre Yamila y sobre el señor Sharif y sobre el resto de su familia, pero una robot normal no haría preguntas personales, así que se guardó sus preguntas y arrojó otro tronco de fuego.